Ɛn walɛ ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä ruac kɛ kui̱ YouTube. Tëëkɛ nath ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan lät YouTube kɛ jɛ. Ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä yɛ nyɔk lät duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee raan derɛ YouTube dɛ derɛ jɛ promote kɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p dan ɛn derɛ YouTube du ɛ di jakä ɣöö ɛ bɛ ɣöö nhiam mi di. Ala lät kɛ ɛ dee kɛ bɛc mɛ mi ji̱ ram mi mɔ ci ti kɛ dhieel. Kodi diaal la ti kɛ dhieel cäŋ a kak mi pur jɛ la ja go̱r nɔ bi ti kɛ dhieel rɛy tëk du. Kɛ gua̱th dan pur bi cuc bi go̱r nɔ bi pɛl jɛn ta̱a̱ dan ti kɛ YouTube. YouTube ɛ social media ɛ platform mi jɛ kɛ yio̱w thi̱n ce̱tkɛ channel tin kɔ̱kiɛn kiɛ social media tin kɔ̱kiɛn. YouTube ɛ jɛn la legit ɛlɔ̱ŋ ɔ kiɛ jɛn channel dan ɛn ŋa̱th kɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ bi duɔl di jɛ thi̱n. Duundɛ ɔ ri̱w dan kɔn Nuɛr ci kɔn tekɛ YouTube, ti kɔn kɛ Facebook, ti kɔn kɛ TikTok. Ɛnɔ kɛn channel da̱ŋ rɛw ti kiɛ social media da̱ŋ rɛw ti kɛ jɛn ti kɔn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kuayɛ lɛ go̱r ni ji̱n mi bi ŋa̱c kɛ nhɔkä jɛn wä bi kɔn ka liŋ ni ciaŋ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee YouTube du derɛ wä nhiam kɛ jɛ mi nhiam bi ŋa̱c. Go̱r jɛn wä bi tekɛ Gmail. Go̱r jɛn wä bi lɛp kɛ Gmail address. Nɛmɔ mi nhiam rɛwdɛ mi ci Gmail address ci jɛ lɛp bi go̱r ni wä ji̱n bi video bi tok mi kuc upload. Mi ci video ci tok bi upload kiɛ bi laric jɛn gua̱th dan bi channel bi jɛ kulɛ bɛ rɔɔdɛ kulɛ cak kiɛ bɛ rɔɔdɛ kulɛ create. Bi cu moc kɛ ciötdu mɛn dan a nhɔki. Go̱r jɛn wä bi ji̱k moc ni jɛ kɛ ciötdu dan a guic ji̱n wä a dee nhɔk na. Ala cuali niche kiɛ project dan a bi lat jɛn ciötdu dan a bi cɔl ɛn channel mɔ mi la lät thi̱n ɔ. Ɛ jɛn bi ciötdɛ mɔ ɛ jɛn ɛ bi la̱th thi̱n kɛ jɛ mɔnɛ. Ɛ gua̱a̱th mɛ mi ci ɣöö ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci channel ci create go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn go̱rkɛ jɛn ɣöö bi tekɛ nɛy ti cop kɛ ki̱th. Ɛnɔ nɛy ti ki̱th mi ci cop ba jɛ kuɛn ɛ kɛl ba jɛ tik. Rɛwdɛ bi go̱r ɛn ɣöö ji̱n ɛ ba video ni ku ba kɛ guic kɛ tha̱a̱n ti ki̱th ni da̱ŋ ŋuan. Ala 4000 watch hour. Tha̱a̱n ti ki̱th ni da̱ŋ ŋuan kɛn video ni ku diaal ɛ tɔ. Ɛn video mi ca jɛ guic bɛ rɔɔda kuɛn mɛn mi ci tha̱a̱n ti ki̱th ni da̱ŋ ŋuan ci kɛ cop. Tha̱a̱n ti ki̱th ni da̱ŋ ŋuan cop du kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi thil nɛy ti guic kɛ video ni ku dɔ̱ŋ ci topic i̱ gɔaa. Ɛn ɛmɔ bɛ video ni ku bä bɛ kɛ jakä wä ca bi guic. Go̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi ka ti kɛ topic mi gɔaa mi bi kulɛ lat kɛ ba channel ba jɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ daa jɛn first step in go̱r ɛn ɣöö dee yɛn liŋ kä ben a lät yɛn i̱ ciaŋ. Ɛn go̱r nɔ bi comment mi tëëk mi dɔ̱diɛn mi dee thiec. Ɛnɔ bi cu la piny wanɛ mɔni bia tëk mɔni.